Rupiah. Iluh 200.000 rupiah. Sekeng Kumala. Kita betul ini manten untuk antisipasi ini, di sajeroning margine, guru wenten sampun sane nyanggra, punika tukang parkir, jalan sampun nyanggra mengarah ke tiga matur, kurang langkung dengan 40. Titiang matur majeng ring jero krama sareng sami. Santukan puniki Ida Betara sampun napak, sampun napak jaga napak. Manut sakadi pinunas titiang, sane sampun lintang, ngiring baktinin niskala lan sekala. Wantah wenten genah ring Soran, drika dumun roroh, malih pisan. Pepayunan jaga masandekan undang. Niki santukan wau Ida Betara jaga, niki sampun, Ida Betara sampun rauh. Urusan niki saudara kenal niki ring genah balai ring Sor kenten. Nawegang cuaca, titiang, kerabat titiang. Jebos ri sampune jeroang puniki sane saja. Yang paling terdekat sekarang Senapi. Jadi sampun mapuja, mangda puja sami. Hei. Krama ring jagat Kedampal puniki, yan ring parhyangan maka manggalaning yadnya dados yajamana sané ngarep. Kranang krining adem maguna jani di rantauan, tepuk tangan nuwun sareng sekaa gong Kedampal. Gunawan kesang rasa rasa luhing guna, né madan maguna panggilan. Betul. Ritatkala ada yadnya manggon guna ada. Ritatkala ada krama né perlu iraga sarat maguna ada. Né angobang saihang kena karkemo apa adané kena narkoba. Lungané jemak gaé. Paros, paros, sapanaya segala segala, salunglung sabayan. Yén sekaa gongé biasa nak tertib, Beli. Apa dah? Oh, udang né bata putih lo. Hah? Né protes, cang. Yé, sing nawang, joang medek. Masa bunguté ya? Korotan bunguté kan. Namo, namo, laksanakan saji-saji manusia. Wah, wah. Terus, terus. Pengumuman tuh. Langsung.